Ҫӗршыв пуласлӑхӗ ачасенче тетпӗр, анчах темшӗн пепкене ҫуратни ҫителӗклӗ, малалла вӗсем хӑйсемех ӳсеҫҫӗ текенсем те пур. Республикӑра ача ҫурчӗсенче пурӑнакансем пирки те тӑван ашшӗ-амӑшӗ манса каять. Саккунпа килӗшӳллӗн вӗсен алимент илсе тӑмалла. Халӗ ҫак парӑм 12 миллион тенке ҫитсе кайнӑ. Кун пирки суд приставӗсемпе прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтерчӗҫ. Шупашкарти «Малютка» ача ҫуртӗнче ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасем пурӑнаҫҫӗ. Тӑлӑхсемпе танах кунта сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫламан ҫемьесенчи шӑпӑрлансем те кун кунлаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пур, анчах та пепкисен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланмаҫҫӗ вӗсем. Эрех-сӑра ӗҫеҫҫӗ, ытларах чухне ниҫта та ӗҫлемеҫҫӗ. Анчах та укҫа тӳлессинчен ку пӗрре те хӑтармасть. Шӑпах вӗсенчен алимент шыраса илес тесе суд приставӗсемпе прокуратура ӗҫченӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла юлашки 8 уйӑхра 35 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ, 22-шӗн тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑхӑтра укҫа тӳлемесессӗн вара парӑмлӑ ҫынна ҫулталӑклӑха ирӗклӗхсӗр хӑварма та пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.